Los proverbios son frases cortas y sabias. Nos enseñan cosas importantes sobre la vida. Muchas personas los usan todos los días. En este texto vamos a ver 5 proverbios muy famosos. Vamos a explicar cada uno con palabras fáciles. También vamos a contar una historia para cada uno. Barriga llena, corazón contento. Este proverbio dice que cuando comemos bien, nos sentimos felices. La palabra barriga quiere decir estómago. La palabra contento quiere decir feliz. Cuando tenemos hambre estamos tristes o cansados. Pero después de una buena comida, todo parece mejor. Muchas personas dicen este proverbio después de almorzar o cenar. Se ríen y tocan su estómago con una sonrisa. En mi casa, mi abuela siempre cocina arroz con pollo. A mí me gusta mucho su comida. Siempre como 2 platos. Después mi abuela dice, barriga llena, corazón contento. Yo sonrío y digo, sí, abuela, tienes razón. Este proverbio también es importante en los países hispanos. Comer en familia es especial. Es un momento para hablar y reír. En mi familia, todos hablamos durante la cena. Mi padre cuenta historias del trabajo. Mi madre pregunta cómo fue el día en la escuela. Comer juntos no es solo para llenar el estómago. También es para estar juntos y sentir amor. Cría cuervos y te sacarán los ojos. Este proverbio es un poco fuerte. Habla de la traición. La palabra cría quiere decir cuida o alimenta. La palabra cuervo es un pájaro negro. Te sacarán los ojos es una imagen para decir, te harán daño. El significado es este, si ayudas a personas malas, ellos pueden hacerte daño. Aunque tú seas bueno, ellos no lo serán contigo. Mi tío vivió algo así. Él tenía un amigo que no tenía trabajo. Mi tío le dio comida y dinero. También lo dejó vivir en su casa. Al principio, todo iba bien. Pero un día, su amigo tomó su dinero y se fue. Mi tío estaba muy triste. Dijo, cría cuervos y te sacarán los ojos. Yo aprendí algo de eso. Está bien ayudar, pero hay que tener cuidado. No todas las personas agradecen lo que hacemos. Este proverbio es muy conocido en España. Sale en canciones, películas y libros. Aunque es un poco triste, también es real. Nos dice que hay que pensar bien antes de confiar en alguien. Más vale tarde que nunca. Este es un proverbio positivo. Dice que hacer algo tarde es mejor que no hacerlo nunca.
Vale quiere decir es bueno o tiene valor. Aunque el momento no es perfecto, lo importante es hacerlo. Una vez, olvidé el cumpleaños de mi amiga. Me sentí mal, pero le compré un pastel 2 días después. Fui a su casa y le dije, perdón por llegar tarde. Ella sonrió y dijo, más vale tarde que nunca. Me sentí mejor. Ella estaba feliz de verme. El regalo no era lo más importante. Lo importante era el gesto. Este proverbio nos enseña a no rendirnos. A veces pensamos, ya es tarde. Pero si hacemos algo con amor o esfuerzo, aún tiene valor. Por ejemplo, una señora mayor quiere aprender a leer. Mucha gente dice, es muy tarde para eso. Pero ella estudia cada día. Y un día puede leer un libro sola. Entonces todos dicen, más vale tarde que nunca. Esto pasa también con los sueños. No importa si tienes 10 o 70 años. Siempre puedes empezar. El que madruga, Dios lo ayuda. Este proverbio habla de levantarse temprano y trabajar duro. Madruga viene de madrugar, que es levantarse por la mañana muy temprano. Dice que Dios o la vida premia a los que se esfuerzan desde temprano. Mi padre siempre repite este proverbio. Él trabaja en el campo. Se levanta a las 5 de la mañana. Dice que la tierra está tranquila y el aire es fresco. Un día, yo quise ayudarle. Me levanté a las 5 con él. Estaba muy cansado, pero también sentí algo especial. Trabajamos juntos en el jardín. Vimos el sol salir. Mi padre me miró y dijo, ¿ves? El que madruga, Dios lo ayuda. Ese día aprendí que empezar temprano ayuda mucho. Terminas más cosas y tienes más tiempo para descansar después. También me pasó en los estudios. Cuando hago mis tareas por la mañana, estoy más concentrado. En cambio, si espero hasta la noche, estoy cansado y no pienso bien. Este proverbio nos anima a ser responsables. No solo en el trabajo, también en la vida diaria. Ojos que no ven, corazón que no siente. Este proverbio dice que si no sabes algo, no sufres por eso. Ojos que no ven significa no mirar o no saber. Corazón que no siente significa no tener dolor o tristeza. Una vez mi amigo tenía una novia que vivía en otra ciudad. Al principio se llamaban todos los días. Después ella dejó de escribir. Mi amigo no sabía nada por 2 semanas. Él se sentía triste, pero no mucho. Pensaba que ella estaba ocupada. Un día, vio una foto de ella con otro chico.
Entonces sintió mucho dolor. Él dijo, ojos que no ven, corazón que no siente. Mientras no sabía nada, no le dolía tanto. Pero cuando lo vio, su corazón sufrió. Este proverbio puede ser triste, pero también puede ayudar. A veces es mejor no saber todo. Por ejemplo, si tu ex está feliz con otra persona, no necesitas ver sus fotos. Eso solo causa más dolor. También puede pasar con noticias malas. A veces, no saber todo nos da paz. Pero depende de la situación. No siempre es bueno ignorar las cosas. Este proverbio tiene dos caras. Puede ser sabio, pero también puede ser un poco frío. Depende de cómo se use y en qué momento. Conclusión. Estos 5 proverbios son parte de la vida en los países de habla hispana. Se usan en la casa, en el trabajo, en la escuela y en la calle. Hablan de comida, trabajo, tiempo, amor y dolor. Son cortos pero tienen mucha sabiduría. Barriga llena, corazón contento nos recuerda disfrutar la comida y la familia. Cría cuervos y te sacarán los ojos, nos enseña a ser cuidadosos con las personas. Más vale tarde que nunca nos anima a no rendirnos. El que madruga, Dios lo ayuda, nos motiva a trabajar con esfuerzo. Ojos que no ven, corazón que no siente, nos habla del dolor que no se ve. Yo escuché estos proverbios desde pequeño. Algunos los decía mi abuela. Otros los aprendí en la escuela. Hoy los uso cuando hablo con amigos o familiares. Espero que tú también puedas usarlos. Cada uno tiene una historia. Cada uno puede ayudarte a pensar en la vida. Y si un día olvidas uno, no pasa nada. Más vale tarde que nunca.